Saludos! Djis pa bo sa, bo bienestar ta nos prioridat. Bo programa t'ei bèk huntu ku bo despues di un pausa chikiti pa duna abo e informashonnan asina ku sta. Danki pa e saludonan, danki pa e komentarionan. Nos tin algun kambionan den e programa, bèrdat? I sinembargo mi tin ku bisa bo, nos t'ei pa sirbi bo, nos t'ei pa duna bo e informashon asina esensial pa hasi e kambio den bo bida. Mi tin ku bisa bo ku e programa Djis pa Bo Sa ta un programa edukativo no formal ku enfoke riba edukashon, hogar i salú i manera nos ta bisa tur informashonnan aki ta informashonnan for di e materialnan di Servisio Edukashon Hogar i Salú i klaro nos tin invitadonan tambe huntu ku nos profeshonal pa yuda abarká e tema ku nos. Pues si abo tin temanan ku abo lo deseá pa nos presentá, sinti bo liber pa app na e number ku ta sali den pantaya, kual ta seis ocho sinku kuarenta 37. I nos tin un tema sumamente interesante ku nos ke kompartí ku bo. Mirando ku nos ta parando ketu na Dia di Mama, aha, mira ki mundu ta para ketu na nos damanan. Sinembargo, nos ta parando ketu na mama i damanan en general. Pero bo sa, promé ku mi sigui abarká mas den e tema, mi tin ku manda mi saludo. Bo sa, mi ke manda un saludo pa un i tur ku ta sintonisando nos for di kaminda bo ta. Si bo ta sintonisando nos for di e Planta Nashonal Tele Curaçao, for di Cariflex, YouTube, Facebook, Ah, ami Renisca Mutil ta un goso pa mi huntu ku bo i un abraso grandi, grandi, grandi pa bo i invita un i tur pa sintonisa Djis pa Bo Sa. Ok, awor ku mi a kaba di duna bo mi saludo, mi ta bai ku bo den nos tema, nos tema di awe, parando ketu na nos damanan, parando ketu na nos mamanan. Bo sa, nos mamanan tin diferente retonan di bida ku nan ta pasa. Nan ta pas'é komo mama, bo nan ta pas'é komo wela, ya, mama, wela, tambe ta mama, pero bo ta yama ku esnan tambe ku eigenlijk ta kria e yunan, pero no ta mama, i esnan ku no tin yu ku ta e dama tambe, en general nos ta parando ketu na dje. Bosan tur, nos tur, inklusive ami, nos ta pasando diferente retonan di bida. Bo ta mira e kambionan hormonal, e desafionan ku nos tin komo ser femenina, i awe nos ta ban abarká tur e partinan aki un poko. Interesante, no? Pero nos ta ban un break kòrtiku asina i ora ku nos stay bèk, Nos lo kontinuá ku nos tema i tambe nos dicho. Nos stay back un djis. Djis pa bo sa! Ai! E sangurasito a kaba di pika mi. Kiko bo ta riendo? Opa, no ta sangura piki, ta un vruminga. Ma kabi mate. Pika di vruminga no ta peligroso. Ki opa ta hasiendo? Opa ta eliminando tur artefakto kaminda sangura por pone webu i brui. Opa, mi ta yuda opa. Si? Mi tambe. Si? Bon, bon. Eliminá lugánan di brui di sangura, tur loke awa por keda para aden. Bo ta na estado anto bo ta kumpra kos pa hunga tènis? No papai, esaki ta rèket elektróniko pa mata sangura. A trese repelente pa hunta pa asina tene tur sangura leu. Den outo mi tin un mosketero tambe. Nos a eliminá tur lokual kaminda sangura por pone webu i brui. Opa! Nos a lubidá riba esaki. Ata! Papi limonada, esei tambe ta wanta awa? Sòru pa sangura no pika bo. Mensahe di Ministerio di Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa. You have my heart, we'll never be worlds apart. Maybe in magazines, but you still be my star, baby. Cause in the dark, you can't see shiny cars. And that's when you need me there. With you, I'll always share. I nos t'ei bek ku bo den bo programa Djis pa bo sa. Nos tin ku menshoné, bo bienestar ta nos prioridat. I promé ku e break nos a menshoná bo ku nos lo ban nos dicho di dia promé ku nos ban den nos tema. I mi tin ku bisa bo semper bai nos tin ku duna honor i gloria na Dios pa tur lokual ku e ta hasi pa nos. I awe nos tin un versíkulo ku ta esaki den Salmo kapítulo 139 versíkulo 14. I e ta bisa, Mi ta alabá bo, pasobra mi ta trahá na un manera temerosamente maravioso. Maravioso ta bo obranan i mi alma sa esei masha bon. Abo dama ku ta sintonisá nos den momentu aki i tambe kabayero, klaro, mirando ku nos enfoke ta riba e retonan di e hende muhé, pero esaki ta algu en general. Dus tantu abo dama komo kabayero sabi ku bo ta temerosamente, maraviyosamente traha. Por ta tin dos kos di bo ku bo no ta gusta den bo físiko, ha? Abo kabayero por ta bo ta bisa, e barika aki ta muchu grandi, por ta bo no ta gust'é. Sabi ku bo ta maraviyosamente traha. Òf por ta bo ta bisa, ey bo sa, mi no ta gusta mi koló kuchi, òf mi no ta gusta mi nanishi, ta manera muchu grandi, òf no e ta muchu chikí. Bo no ta, ey mira kita asina tantu kos tin, te vooral nos damanan, e e nos damanan tin yen kos ku nos no ta gusta. E por ta kabei, e por ta e forma di kurpa, mira kita tur sorti kos nos komo hende muhé tin. Pero sabi ku nos ta maraviyosamente traha. Ke men tantu e hende hòmber komo e hende muhé ke men apresiá bo mes, stima bo mes manera bo ta, pasobra bo ta temerosamente kreá. I esaki ta nos dicho ke men tene den momente, Salmo kapítulo 139 versíkulo 14 i nos a Les'é for di e vershon di Beibel Santu. Ok, ban den nos tema, retonan di hende muhé. E retonan den e bida di e hende muhé. Wèl, mi ta bai introdusí boso nos invitado di awe. Eigenlijk e ta un invitado ku bo konosé. Hopi di boso a mir'é. E no ta deskonosí, e úniko diferensha ta ku awe bo ta bai skuch'é den un otro setting. Bo ku bo a kustumbrá mir'é di presentá, laga nos pone asina aki, den e funshon ku e ta, den un forma formal, i awe ta huntu ku nos den e forma formal, edukativo, pero den otro setting. Nos ta introdusí awe nos señora Minister Dorothy Pieters Janga. Señora Dorothy, danki pa ta huntu ku nos den nos programa di Djis pa Bo Sa. Na òrdu. Reniska konta, Mi ta hopi kontento ku mi por ta akinan pa mi tambe por koperá ku e programa ku ta duna e hende muhé e push nesesario pa e keda para ku su dos pianan riba tera i sigui kana pa nos ban dilanti. Sí, sí, señora Dorothy, mirando kuantu hende muhé tin den nos poblashon, sin embargo nos tin ku bini na nos pais ku ta nos di nos 154 mil habitantenan mas o ménos, kuantu hende muhé nos tin na Kòrsou? Bueno, nos tin ku bisa ku segun e último stadístikanan ta mustra ku tin mas o ménos 160 mil hende ta biba na Kòrsou, di kual 54% ta hende muhé. Nos tin pa basta aña kaba ku e kantidat di hende muhé na Kòrsou ta mas haltu ku e kantidat di hende hòmber. Anto nos ta purbando pa wak, nos sperando pa e por drenta e balansa bèk, pasobra bo mes sa, nos mester tin un hende hòmber, un hende muhé. Na sierto momento e hende muhénan ta mas tantu ku e hende hòmbernan aktualmente. Señora Dor, parando tur e partinan aki, un hende muhé bèrdat, bo sa e tin tendensia di wòrdu di label, pa mi menshoné asina, nos ta wòrdu di label hopi bia ku nos mester ta ama di kas, e hende muhé mester wòrdu tene den kas pa e kushiná, esei ta su trabou, limpia e kas, anto ta bon pa su kasá tambe. Anto bo no ta mira ounke, ya, mi pone asina aki, pasobra ta asina tantu kos ta bini den mi kabes, ounke si nos wak bon den e mundu ku nos ta biba aden awor aki, nos por bisa e hende muhernan manera rebeldiá ku nan no ke ta esei so, nan bisa nos a emansipá, pasobra awor aki nos no ta pa. ama di kas so, nos no ta ei pa kushiná, laba paña, kria yunan. Nos mester usa un palabra mas bunita. E hende muhé ta e manager di kas. Juist. E hende muhé ta e manager di kas, pero ser e manager bo mester ta un manager sabio. Ok? Pasobra komo hende muhé nos no a keda para un kaminda. Nos a sigui emansipá, nos a sigui bai dilanti. I kiko ta pasa? Ku na sierto momento bo ta e hende muhé, bo ta ama di kas, pero bo ta traha full time tambe. A la bes bo mester ta e kasá, e kasá manera e mester ta, mi tin ku bis'el asina, pero banda di dje bo mester zòrg pa e sèn ku tin pa e yega pa nos por kome henter luna, bo mester zòrg pa e sèn por yega pa por paga tur kos di kas kuné i a la bes bo mester keda trata kontentu konstantemente. Ta stens di mama ku tin pasa tambe ta stens di tin un señora ku tin pasenshi kuné. Nos ta kla ainda. No. Komo hende muhé, bo ta esun yu muhé tambe di bo mama. Bo ta e yu muhé ku ta para komo mama di komo mama di bo esposa tambe. Bo ta e ruman muhé tambe tin kaminda mas grandi, pero bo ta e ruman muhé mas chikitu tambe. Bo ta e bon bisiña i bo ta e kasá, amiga òf di un otro hende tambe. Ke men di hende muhé tin asina tantu funshon ku nos mester ta hopi gradisido ku Dios a bendishoná nos ku tur e posibilidatnan pa ta multifunshonal. Yes. Anto, ora ku nos wak bon den tur e funshon ku señora Dorothy a menshoná, lòs for di e desafionan ku nos a bisa ku ta e kambionan hormonal ku ta bini, bo ta mira ku e hende muhé semper ta resiliente, nos ta fuerte, anto bo ta mira ku semper nan ta kontento, ke men ora ku bo ta mira ku tin desafio den famia, e hende muhé tin e abilidat di sali bai traha ku su kara bunita di puiru, ku su kabei bunita peñá nechi bisti manera nada un pasa, mientras tanto, su kara. Sí, mientras tanto por ta el a kaba di handle un kos fuerte na kas, anto e ta manera krea ku e abilidat pa ta resiliente. No matter what. Esei ta e bendishon ku nos tin, e ser humano hende muhé tin, i mi ta kere esei ta momento, kos ku nos komo hende muhé mester para ketu i gradisí Señor konstantemente pa e kos ei. Pasobra e no ta fásil. Nos tur ta pasa den momentonan ménos kontentu, pero ta ferwagt di bo pa bo ta Yega trabou kontentu i hasi bo kosnan. Foral e hende muhénan ku ta traha. Pero esnan ku no ta traha, ni maske nan ta pasa den momentonan ménos kontentu, ta ferwagt di nan ku ora ku yunan òf kasá yega kas, pa nan tin e smile di nan kara i ta trata normal. En ta tur biaha ta bai bon. Laga nos ta honesto, laga nos no hunga ròl di ta den un show, pasobra no ta bèrdat. No ta tur dia ta pasa fásil, ta bes fásil. Tin dia e ta pasa un tiki ku stròbelingen, pero nos ta logra sí. Nos ta logra kada bia di nobo atrobe. Anto mi tin ku mi tin ku bini bèk serka señora Dorothy dirèkt. Mi ta kere abo ku ta sintonisando por ta tin mesun pregunta ku mi den mente. Señora Dorothy, den e funshon ka den komo minister, komo un dama, mi por imaginá ku bo tambe ta pasando diferente desafionan, anto bo tin bo famia. Kon abo ta manage komo hende muhé den e posishon kardenal ku señora Dorothy tin adishonal dje famia? Masa, na komienso mi tin ku bisa frankamente, mi a bai purba hasi el meskos ku mi tabata hasi den mi funshon anterior. Antes ei tabata ta ku den oranan ku bo ta na trabou, bo ta bo tin un otro funshon i ora bo drenta outo pa bai kas, ya kaba bo funshon ta kambia te ora ku bo yega kas bo tin un otro funshon. Oke? Esei ta loke ku mi a purba hasi na komienso. Pero den e funshon aki, bo ta bintikuater shete. Ke men di bo no tin e momento ku ta ora bo ta bai kas, pasobra ora bo ta bai kas te ainda bo ta bezig den bo funshon di minister. Ora bo yega kas bo ta den funshon di minister te ainda. I bo tin ku yega na e momento ku bo tin ku hasi e eskoho ku awor aki ta stòp i awor aki mi ke ta ama di kas, mama, i awor aki mi mi ke ta un amiga, mi ke ta yu, mi ke ta kasá òf mi ke, bo sa e momentonan ei bo tin ku pone e momentonan ei. So si bo no pone nan e no ta e no ta saludabel pa bo komo hende. Bèrdat ta asina ku e funshon ta eksigí hopi mas di bo, e ta eksigí di bo kasi bintikuater shete, pero komo hende bo mester pone bo eskohonan, sino bo ta bai trata di un forma no saludabel pa bo mes ku ta den e funshon. I mi ta kere ku no ta konta solamente pa ami komo hende muhé, ta konta tambe pa e otro ministernan ku ta hende hòmber tambe. Nan tambe mester pone eskoho, sino no ta saludabel pa nan mes na sierto momento. Ta komprobá ku hende muhé ta sernan hopi amoroso, nan ta sernan hopi pashoná, anto nan ta duna tur ku tin den lokual ku nan stima. Anto eigenlijk esaki hopi bia nan ta bisa ta p'e motibu aki un hende muhé den liderazgo nan ta bisa tòg no pasobra nan ta muchu emoshonal, nan ta muchu manera nan ta bisa un poko moli ora kos bira difísil pasobra nos ta krea pa ta amoroso, nos ta krea pa kere, anto si bo tin un ser maskulino i nan e ta mas rashonal ku por bisa ku no e koki ta sea e ta blou òf e ta bèrdè, un no tin e diferensha. Sinembargo lokual ku señora Dorothy a kaba di menshoná awor aki tin e splitsing, anto e no ta konta solamente komo minister, dus tin diferente lidernan femenina ku ta ku nan tin nan hogar tambe. I kompartí ku nos den práktika kon esaki ta bai, pasobra eigenlijk mirando ku nos ta ser amoroso, nos ta ser pashoná, anto bo ta duna tur ku tin den bo trabou, anto ora bo yega kas, ounke nos a wòrdu kreá pa multitask, e por ta poko difísil. E por ta poko difísil. Den práktika e por ta ku ora ku bo yega kas, No e por ta, e ta loke ku ta sosodé hopi den mi kaso, tantu den e funshon aki komo e funshon anterior, ku bo famia ta bai kustumá ku meimei sintá na mesa por ehèmpel ta kome, bo telefon ta e telefon ta bèl anto bo tin ku atendé e telefon. E telefon ta algu ku bo mester atendé. Dus e famia met de tijd e famia a kustumá i e famia sa ku Tin sierto yamada ku bo tin ku atendé. Dus na e momento ku bo bai over pa atendé e e e yamada, e famia tin pasenshi ku bo. Pasobra e sa ku e kos aki ta algu ku bo ta hasié. I importante ta ku ora bo kaba atendé, bo bin bèk sa ku e famia si. Oke? No take it for granted anto bai bai lubidá. Bo tin ku bin bèk. Pasobra si bo no bin bèk, next time nan no ta nan no tin e pasenshi ku bo ku bo ta kue un telefon. meimei di un momento familiar. Okay. Comprende? Dus eseinan ta kosnan ku um, segun ku tempu ta bai, e ta bo ta mira kon kon pa kon e ta logra e famia ta komprende bo. Pero tur bia di nobo, ora ku bo ta sinta ku, por ehèmpel, na ku hendenan ku no konosé bo, n'e momento ku bo kue telefon, tin hende tin asta en pensamentu di pensa ku bo ta òmeskòf ku bo kue telefon. Dus semper bo tin ku pidi despensa ku bo ta kue telefon i despues bo tin ku duna tòg un splikashon chikitu van epa esei tabata un yamada ku mi no por a laga keda sin kue awor aki. Bo komprende? Pasobra e hende ka bin seka bo bishita tambe a bini bishita seka bo, e no bin bishita ora bo bai di ora di trabou, el a bin na kas, por ehèmpel. Bo komprende? Dus e ta keda tòg un reto konstantemente Tin hopi hende ku ta sali bisa nan tin komprenshon pa bo, pero tin bia den nan kòmbersashon bo ta sinti ku nan ta bisa bo nan tin komprenshon, pero eigentlik nan ta reklamá bo, e kos ke mi a bisa komo mi bisa presis, no ta tuma den hende nada malu, pero tin hende ta bisa bo, no mi no a yama bo, so mi sa bo bida ta hopi drùk, mi ta pensa, no no, mi bida por ta drùk, pero e yamada ku bo mester a bo mester a hasi, bo mester a hasi e yamada tambe tin ta di importancia. Juist. Dus mi ta kere e tin ke ber ku e mindset. Sí. Dus awor aki bo ta na trabou, awor aki bo ta ku bo famia, anto e moment aki ku bo ta ku famia bo tin ku shift for di trabou, anto bo tin bo telefòn huntu ku bo aki na na weliswaar, pasobra ya bo tin bo kompromisonan vooral abo komo hende muhé ku ta profeshonal den bo área òf ku bo ta un entrepreneur ku konstant bo ta bezig ku diferente kosnan. Pero bo ta keda e ser femenina. Dus mi ta kere e tin ke ber bèrdat ku e mindset ku bo mester tin ku gewoon kada kos tin su lugá. Tin su lugá, tin su orario. Awor, Parando ketu riba e parti aki, señora Dorothy. Hende muhé mirando kuantu desafio nos tin, un di e retonan ku mi a nota ku hopi di nos ta pasa i bo ta mira mundialmente tambe, e echo ku nos a wòrdu manera di label ku nos mester ta ama di kas, esei nos a wòrdu krea p'e, mi tin ku pone entre komia, nos a wòrdu krea p'e. Mi punto ta, el a desaroyá algu den nos ku manera nos ke proba ku nos por. Dus mi tin ku mustra mundu ku tende mi no ta ama di kas so, pero mi por ta profeshonal, mi por ta entrepreneur tambe. Anto den mi konsèpt e kos aki e tin tendensia di baha e kalidat femenina. Mi no sa kon pone, pero ki bo por opiná riba e parti aki? Bo sa Reniska, mi tin ku bisa ku mi ta hopi kontentu ku hopi. Sigui desaroyá. No ta asina ku tabata tin un temporada, tempu ku ami a kuminsá studia na aña ochenta, ku tabata tin gran parti di studiantenan tabata hende muhé. E hende hòmber no tabata interesá pa bai studia. Pasobra mayornan tabata push den e hende muhé pa e desaroyá. Dus, e tipo di kos ni ta kosnan ku a pone mi para ketu i realisá mi ku, hey, e koki no por sigui asina, nos tin ku kambi'el. Enton ta e momento ei ku mi a kuminsá duna atenshon no solamente na e hende muhé, pero siña e mamanan pa push pa nan yu hòmbernan tambe desaroyá. E yu hòmber tambe mester bira algu den e mundu aki. E yu hòmber tambe mester bira un profeshonal. E yu hòmber no por keda ku e djòp, e tambe tin ku bira un profeshonal, e mester para riba su pia e tambe, pero lantando, respetando e ser hende muhé. E hende hòmber no por wòrdu, bo por siña e yu hòmber pa e ta manera un prens ta sinta ketu, anto e yu muhé ta e ta laba paña, ta e ta bari, ta e ta kushiná. Pa e ruman hòmber, no, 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 no. Nos tur dos tin ku hasi trabou gezamenlijk. Nos tin ku hasi trabou huntu, nos ta kuida kas huntu. E hende muhé ta un kompaño di e hende hòmber. E hende muhé no ta bou di e hende hòmber. E ta un kompaño di e hende. Ni no ta riba kabes di e hende hòmber. Ni riba kabes di e hende hòmber. Nan dos huntu ta logra na logra lo máksimo pa nan kas, pa nan famia. Anto e parti ei ta e parti ku mi a kuminsá traha mas duru riba dje e ora ei. Ok, abo komo hende muhé bo por desaroyá, pero please siña bo yunan pa nan tambe desaroyá, hende hòmber i hende muhé, yu hòmber i yu muhé, pa asina bo tin un komunidat kaminda ku tin rèspèt pa hende muhé, pero e hende muhé tin rèspèt pa hende hòmber tambe. Pasobra kon ku bo bir'é, kon ku bo draai'é den un kas, e hende hòmber ta kabes di kas. Ok? Awor bo por imaginá bo e E forsageo, sí. E forsageo, seka hende muhénan studiá, hende muhénan ku a desaroyá bai. Nan ta pensa, ah, mi ta esun ku ta gana mas sèn òf ta mi ta esun ku ta ta traha òf kon ku bo ke mira. No, bo tin ku keda kòrda e hende hòmber dun'é su lugá. Dun'é su rèspèt i dun'é su lugá. Esei ta algu ku mi ta haña mas i mas nos mester promové na den nos pais. Nos tin ku promové pa motibu ku ni maske ke hende muhé tin e entrada mas haltu den kas, esei no mester ta un motibu ku e hende muhé mester bòs over di e hende hòmber. Ok? Esei no ta e parti esensial di un hende muhé. No. No. Esaki pero bo tin ku hañ'é ku di kas. Bo no ta siña riba kaya shonnan. Esaki ta algu bo ta siña di kas. Ok? Anto esei mi ta gradisí mi mama un bòlpe. Mi mama, awor aki, Dios bendishon'é, nobenta aña. Ok? Still going strong. So mi mama Semper tabata manager di kas. Tanten ku mi tata no ta na kas, mi tata ta traha warda. Pero ora mi tata traha warda, ku mi tata yega kas, kiko ku tin bai puntra papa. Mama no ta tuma desishon. Mama por tuma desishon uiteindelijk si, pero ku bendishon di papa. No por ta asina ku mama ta tuma desishon anto kibra papa su plan. Awor papa por bisa bo un kos no, Kaminda ku bo sa ku mama lo bisa sí. Pero mama ta para riba e no di papa. Pasobra E kos mester keda korekto. Anto esei mi haña mei. Dus esei mi a ehekutá tambe den mi kas. E parti ei, e parti ei. Asina tantu kos nos por papia, pero e nan bo ta mira e ròl di e mama den kas, e ròl di e hende muhé den kas, pasobra na momènt bèrdat ora ku e hende muhé ta kibra outoridat dje hende hòmber, e yunan ta mira esei. Anto e koe por desaroyá e rasgonan di karakter di manipulá. Anto bo ta bin Manipulashon haña bo ku un enorme. hende muhé ta manipulá. Mira aki, ei, bo ta bisa, Dios para den. Pero nan ta desaroyá e abilidat di ke proba, nan ta desaroyá e abilidat di ke, aparte di proba, manipulá pa logra ku nan ke, Pa logra anto nan despues deseonan. nan ta bira manera e víktima manera, ai, bo sa ta abusá di mi pasobra mi ta hende muhé. Shownan, mi ta papiando spesífikamente awor aki riba den e área di edukashon ora kos bai robes. Mi no ta bisa ku ta tur hende muhé ta asina, pero ta kosnan ku ta sosodé ku nos no ta para ketu di dje. Pero mi ta kere promé ku nos sigui den e parti ku e señora Dora di laga nos ba un break. Ok. Pasobra mi ta keda asina tantu kos di dialogá ke pasobra un hende muhé mester keda den su posishon sí. E Anto hende mi ta mester mira keda den anto posishon. e nan bo ta mira e ròl di e mama Sí. profundo den e parti di edukashon huntu ku e tata. Juist. Klaro. Pero Huntu nos a ku e ba tata. un break i djis nos stay back. I nos bek huntu ku bo den bo programa Djis pa Bo Tema Retonan di Hende Muhé. Falando huntu ku nos mundu ta selebrando Dia di Mama i nos ke invitá bo pa bo por pasa na Servisio Lugar di salú. Pasobra nan tin tur tipo di material ku bo tin mester. I parando ketu na nos tema tokante di e retonan di e ser femenina, nan tin un material aki ku yama Siéntate Bien, spesial pa abo komo dama, abo komo mama. Mira ki e ta trata temanan den tur edat pa e ser femenina. Hopi bia nos tin tendensia di haña nos mes ku, bo sa, e doló di menstruashon, e kambionan hormonal. E material aki ta splik'é amplio. Si nos tin ku papia di menopousa, no papia mes. E ta splika bo amplio kon pasa dor di e fasenan. Tambe nos ta haña nos mes ku e desafio di inkontinensia urinario. Nos ta haña nos mes ku e problema di artritis, osteoporosis, ke men tin diferente desafionan ku nos hendenan spesífikamente ta pasa den. I den e material aki Siéntate Bien ta trata tipsnan práktiko si bo ke sa kon surpasá inkontinensia urinario. Bo ta den e fase di menopousa? Buska e material aki. I mi tin ku bisa bo e tin un CD, e tin un CD aki kaminda bo por mira tipsnan Práktiko ku ku bo por train bo mes kon pa deal ku e inkontinensia. Yes, ke men buska bo material di Siéntate Bien di Servisio Edukashon Hogar i Salú aya na Plaza. I promé ku nos a bai nos break, nos a menshoná algu. Nos a menshoná algu. Interesante, mira ki el a kapta tur mi atenshon ora ku señora Dorothy a menshoná algun tipsnan ei ku eigenlijk mester kuminsá na kas. Anto ku si e no ta na kas, e por hiba ku nos hende muhé tin tendensia di ta hopi egoséntriko, manipulativo, pasobra nos tin tendensia di pensa ku nos tin ku proba algu i eigenlijk nos no tin nada di proba. Señora Dorothy, promé ke break, nos a kohe e parti ei ku eigenlijk bèrdat E hende muhé mester keda den su post di ta na banda di e hende hòmber, e no ta riba su kabes, e no ta na su pia, e ta den su banda, anto na kas bèrdat e mester wòrdu eduká di e mesun sistema, pasobra e kos aki ta kuminsá den kas. E ta kuminsá den kas, anto si bo no paga tinu, e tin su influensia na skol, e tin su influensia na trabou. Anto esei ta algu ku mi ta kere no ta kansa di splika abo hende muhé pa duna atenshon. Mayornan ta pensa por ta nan ta para ketu ku edukashon di un yu ta dependé kompletamente di na skol. E no ta bèrdat. Skol ta yuda, pero ta bo reglanan di norma i balor di bo kas bo yu ta bai kuné. Anto si bo no tin regla òf bo no ta paga tinu na bo reglanan di norma i balor di kas, bo yu ta bai trata su mes robes na skol. E ta wòrdu pone un banda, e ta strob'é den su edukashon, e no ta logra su metanan ku e mester a logra òf ku e tabata bendishoná pa logra, ku tur e konsekuensianan ku mañana nos niun no ke tene. Dus nos tin ku duna mas atenshon na kas. Ami semper a bisa esei. Bo komprendé? I esei mi ta keda stimulá tur hende pa duna mas na kas. Anto esakinan ta kosnan ku mi ta bisa. Hopi bia mi ta papia den hopi programa ku mi papia di dje, mi ta papia di norma i balor. Nos mester bai bek na norma i balor. Nos ke drecha nos pais, nos mester bai bek na norma i balor. Traha na nos norma i balornan pa nos por bai dilanti. Pasobra sin norma i balor nos no ta logra. Anto einan ta bini e parti komo hende muhé bo mester usa bo birtutnan bon. Bo tin ku usa bo birtutnan pa Hasi kambio manera hende muhé tin e abilidat di kibra bareranan. Nos tin un kurashi te aya ke men por ta. Lokual ku e hende hòmber no tin e kurashi, nos hende muhé si tin ne. Dikon? Pasobra e hende hòmber e ta wòrdu kriá pa tin e forsa físiko, anto nos hende muhé bo ta mira bo nos tin e abilidat. Nos tin e abilidat di logra e metanan. Pero no lubidá semper huntu. Semper huntu. Pasobra si un hende muhé su so na na trabou, por ehèmpel den mi funshon, mi mester di e hende hòmber pa yuda pone e kosnan na òrdu. Mi tin tur e abilidatnan di pensa stratégikamente ku yen di kos, pero e hende hòmber ta papia an otro. Kaminda bo mes a bisa for e komienso, e hende muhé ora ku su emoshonnan kuminsá desidí kon e kos aki ta bai, e hende hòmber tin pa pone e kosnan règt bèk atrobe. Bo komprendé? Despues ei ami ta kere hopi den huntu. Pa huntu bo ta logra hopi metanan den bo bida. Huntu bo ta logra hopi kos pa bo kas, pa bo pais, pa mundu. Korekto. Awor señora Dorothy, parando ketu riba un otro aspekto tambe di nos hende muhé. Nos a nos a para ketu riba e aspekto general i e balor ku e hende muhé tin, anto tur e konsekuensianan ku bini ora ku e no wòrdu eduká optimal. Yes. Ok. Pasobra, manera nos a bisa, bo no tin nada di proba, pasobra bo ta krea maravillosamente. Awor, adishonal di esaki, nos ta, nos tin e parti ku nos ta haña tur luna ei ku ta e menstruashon, ku ta hiba na e kambionan hormonal. Awor, nos tur sa ku señor Dorothy tambe ta dòkter di profeshon, mas ku 30 aña komo dòkter, no? Awor, Ora ku nos kambionan di hormonanan ta bini, laga mi kuminsá na e parti di menstruashon, nos tin tendensia di bira un tristu òf nos tin tendensia di bira agresiv òf si nos tin e parti di inseguridat òf e kos ku nos a papia di dje kaba, e tendensia di ke proba ei. E temporada ei ta bira manera mas haltu, e ta bira mas fuerte. I ora kon pa deal ku e emoshonnan di e kambio hormonal pasobra ku por tin un efekto grave riba e famia na kas. Sí, wak, mi ta kere tur biaha mi ta traha tempu ku mi tabata ehersé e funshon di dòkter di kas. Ta importante pa bo kuminsá ku realisá ku e desbalanse hormonal ku ta tuma lugá. Recién ahora tin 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 hende ta ñe hopi malu si. E ta bèrdat. Ku sakamentu, ku kramp, doló i lomba ku nan ta keda plat un dia sigur. Mi ta kere ta bon pa mi bisa aserka ku ta 0.1% di tur hende muhénan ta hañ'el asina fuerte. E kantidat di hende muhénan ku ta haña nan ora ku bin e desbalansa hormonal ku nan ta haña nan regla ta pasa pas'é sin sa mes. Ta p'e motibu bo no mester kuminsá ku yam'é malesa, so ku bo yam'é malesa bo tin e tendensia di pensa ku ta algu robes ta pasando ku bo, pero ta parti di bida ku bo. Anto hopi bia E ta un situashon emoshonal. E momento ku bo aseptá ku esaki ta un parti di mi bida, ku mi por sigui kana, mi por buk, mi por lanta, mi por hasi tur kos ku mi tin ku hasi normal, e ta pasa bai mas fásil. E mester ta un trauma. E ta bira un trauma. Te momento ku bo hasié un trauma den bo bida e ta bira ferfelu. I e ta mesun kos ku e parti di menopausa. Den parti di menopausa tambe, e momento ku bo mira menopausa komo wuu, un kos ku ta kansa mi, e ta kansa bo mata. E momento ku bo mir'é komo un parti di bo bida, e ta pasa bai. Anto, e por tin su molesternan, sí, e por tin su molesternan di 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 muchu menstruashon muchu largu, muchu hopi, hopi mèlbèis, hopi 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 verdriet, hopi yoramentu, hopi labil, e por tin tur su kosnan. Pero e pensamentu so ku e ta algu ku t'ei pa pasa bai, ta duna bo e kurashi pa bo sigui drai. Anto esei ta importante. Esei ta importante. Mi ta kere ta bon ku nos mester mira bida komo algu ku ta sigui kambia konstantemente. Bo tin bo momentonan di sinti bo happy, bo tin bo momentonan pa sinti bo defraudá, bo tin bo momentonan pa sinti bo tristu, pero bo tin momentonan pa sinti bo super gradisido. E momentonan ku bo drumi ketu pensa, Mira ken mi ta, mira unda mi ta, mira mi yunan, mira kon kiko a pasa ku para di mi yunan, mira mi lugá ku mi ta biba den, mira kiko, mira kiko. Ora bo mira tur eseinan, bo ta super agradesido. Amen. Ora ku bo tin e aktitut di ta gradisido, ora ku bo haña bo ku e kambionan hormonal, mi ta kere e ta bira mas fásil pa dil kuné. Bo por dil kuné mas mihó. Awor, señora Dorothy Ayori, ta bon pa nos para ketu riba e aspekto aki tambe. Ora ku e hende muhé ta den e proses ei, kon e hende hòmber tin ku dil ku nos? Pasobra mi por imaginá e e kasánan ku ta skuchando nos, ah, e sernan maskulino, ah, boso ku ta skuchando nos ku ta bisa, ah, sí, nos a komprondé, pero awor kon nos tin ku dil ku boso? Ah, kon tin ku dil ku nos? Ami semper bisa, un hende por dil ku bo na e momento ku e ta komprondé ki ta pasando ku bo, ok? Mi ta bini di un un generashon ku papia di menstruashon tabata tabú den mi tempu. Pero dor di un mama progresivo mi tambe a bira bastante progresivo ku mi por a papia di menstruashon basta lihe ku mi yunan. Pero e momento ku e partner di bo mester komprondé bo, e mester komprondé ki ta pasa ku bo. Si e mes no ta komprondé nada di bo kambio hormonal, e no ta komprondé nada di menstruashon, e no ta komprondé ki falta bo. E ta bisa ki falta shon ki ta lanta nervioso asina awe. Pero na e momento ku e mes tambe ta informá, e tin mas kompashon. E ta komprondé. Dus p'esei ami ta pro pa duna informashon pa tur hende rondó di nos tur komprondé otro. Dus e hende hòmber bo mester tin pasenshi. Pasenshi, kompashon pa bo komprondé kiko ta pasando. Dus kabayero buska pa sa. Kiko ta menopausa? Buska pa sa kon e hende muhé ta den su menstruashon. Dus kiko ta un menstruashon? Anto mi ta kere ora bo tin pasenshi ku nos, señora Dorothy. Ora bo tin pasenshi ku nos. Pasobra nos por ta basta ferfelu den e temporadanan. No kòrda mi. Awor, awor parando ketu riba e otro aspekto aki di nos hende muhé komo mama. Mundu ta parando ketu bèrdat pa ku nos mamanan. Sin embargo, bo ta haña bo tambe ku e grupo di persona ku tin deseo di ta mama, pero no por a bira mama. Dus nan no ta tin e oportunidat ei, laga mi yam'é asina. Anto ku hopi, ora hopinan ta selebrá, nan tin tendensia di sinti un tristesa den nan alma pasobra nan ta sinti ku nan ta manera ménos pasobra nan no por haña yu. Sin embargo, nan tin un balor asina grandi, pero nan mes no ta mir'é. Bo sa, mi ta, mi ta kere ta hopi bon pa nos komo hende, nos realisá nos mes komo ku e hende muhé ta nase ku un, ku un don di kuida. Ok, hende muhé sowieso ta nase ku un don di kuida. Anto un otro kos mas importante ta realisá bo hende muhé ku no ta solamente ora bo ta un mama biológiko, bo ta mama. Oh yes. Hopi hende muhé ta mama di subrinanan, subrinonan, besiñanan, ihanan, you name it. Anto nan no ta para ketu ku nan tambe ta tin e funshon di mama pa e mucha aki. Pasobra e yu aki, bo sa un yu no, ta agradesido na tur hende ku ta un ròl di mama p'e. Pasobra seka kada un e ta haña un parti den su desaroyo. Bo komprende? Ke men, mi, mi, mi ke konta un pida kos chikitu kinana. Mi sa ku mi tin e tempu. No, adelante. Ok. Repite ke ta importante. Si. Un, un, un bon amiga konosí di mi, no tin yu, e tabata, e tabata kuida, duna atenshon, amor, kariño den su forma na un iha. Anto e iha aki pa tempu, despues di tempu. Durante di akto di matrimonio ku e pastor ta puntra ken ta responsabel pa e yu aki, a reina un silensio. Ma drai kara lo wak mi amiga. Ken otro por ta responsabel? Ta abo. Anto pero bo ta mira e yu ku kuantu ansiedat e tabata wara wak ken ta responsabel pa mi. Pa e mira ku ta e mama ei, ku no ta su mama biológiko, pero e mama ei ta su, ta para responsabel p'e. Wak, e e momento ei, e vibrashon ku a pasa ei no ta un vibrashon no tin prijs p'e. Masha bunita mes. Anto e momento ei ta momento ku e mama ei ta realis'é ku e ta mama. E por ta laga di ta biológikamente mama, pero e ta mama. Anto mi no tin ku bai leu. Mi tambe tin un kaso asina, di mi mes. Mi ta mama biológiko di un yu. Pero mi tin manera un kantidat di yu sin doló, manera mi ta yama tur. Si, asina ta rema den boki pueblo. Si, un kantidat di yu sin doló. Tur subrina, otro yu, prima di di mi subrinanan, van van tur kos. Pero den tur mi tin mi prinsesa. Dios bendiciona mi kuné. Un princesa ku mi no ta su mama biológiko, pero e ta mi princesa. E ta mi yu muhé. Bo komprendé? Anto, e connection ei entre ami ku e yu aki, e connection entre ami ku e yu hòmber, ku ta mi yu biológiko, esei, Yoni no por bisa mi ku nos no ta mama ku yu ku otro. Pasobra e connection ei, niun hende no por comprende. E ta un connection di mama ku yu. Ta p'esei semper ami ta kere i mi ta bisa, ta mama. No ta nifiká ta mama biológiko so. Ta mama ta fe ora bo sinti e nesesidat pa duna e yu ei un man. Ba dun'é un man lanta riba. Ba dun'é un tiki ku e kome. Ba yud'é ku su huiswerk. Ba mira un kos leuk ba kòrda riba dje, ba kumpra un blusa p'e, ba kumpra un karson p'e. Mi ta kanta for maya leuk pa kumpr'é pa bo. Ta bon. Ser mama ta saliendo. Dus ora nos ta selebrá Dia di Mama, eigenlijk ta dia di kasi tur hende muhé. Pasobra nos a wòrdu kriá pa kuida. Anto si bo ta bisa e ta laga mi para ketu riba diferente aspektonan ku nos a bin ta menshoná, pero mi ke djis para ketu spesífikamente riba e punto aki, ku eigenlijk nos tur a wòrdu kriá pa un propósito. Ke men abo dama, bo tin bo propósito pakiko bo a wòrdu kriá. Ke men tin hende ku tin e oportunidat laga mi yam'é asina pasobra ora ku bo bisa manera hopi ta bisa ta un privilegio eigenlijk e ta un privilegio pero mi ta mira un oportunidat pasobra e ora esun ku no tin yu tin tendensia di sinti ku nan no ta privilegiá sinembargo no ta su proposito dus eigenlijk nos tur tin un proposito pa kual ku nos ta riba kara di e tera aki ku nos tin ku kumpli kuné anto si den e proposito ku bo tin ku kumpli kuné. Dios no a permití bo haña e yu pasobra bo propósito ta pa kuida otro, yuda otro i desaroyá e abilidat ku bo tin den otro áreanan. Anto bo no ta ménos, simplemente e no ta konforme bo propósito. Pero mundu, señora Dorothy, a bin manera si pone un label, manera nos a wòrdu di label ku ta na kas nos mester ta. Pa laba paña, kushiná, anto kuida famia ta pone ku bo ta si pa bo tin e balor bo mester tin yu, anto sinembargo eigenlijk nos a wòrdu kriá pa kuida. Dus e no ta simplemente tin yu so pasobra bèrdat ta hopi tin ku ta kuida i tin ku a pari ku no ta kuida. Dus mama no ta esun biológiko so. E tin ke ber profundo ku ta kuida anto konforme mi pensamentu esei ta mas importante. Amen. Amen. Esei sigur sigur. Sí. Esei sigur sigur. Awor señora Dorothy yegando na final, yegando na final. Awe den e edishon ku nos ta para ketu riba e retonan di e hende muhé. Mi ke para ketu riba e último parti aki. Pa bo por duna e pueblo, nos hende muhé e palabra kaminda kon nos por balorá su mes no matter what. Muher, stima bo mes. Sí! Kuida bo mes. Wak den spil, gosa e hende pará ku ta wak bo ei. Peña su cabey bunita. Drecha su cara den e style cu abo ta gust'é. Bistié paña cu abo ta gusta mir'é cuné bisti. No bistié paña pasobra e shuña tambe ta bisti asina. Bistié paña cu ta para e bon. Cuid'el tur dia, stim'é tur dia, pasobra bo tin balor i bo ta bunita. Bo ta un ser perfecto trahá dor di nos Dios Todopoderoso. Kede kòrda e pida ei. Never tuma na man di niun hende ku mester bisa bo ku bo no ta asina. No tum'é. Bo tin balor. No laga niun hende kit'é fe bo. Esei ta loke mi ke splika tur mi otro kolega hende muhénan. Ku ta konta pa mi tambe. Pa bo tambe. Ate pasobra praktikamente señora minister a menshoná tur kos, mi ta bisa e ora ei, ya, si abo no respetá bo mes, ken lo respetá bo? Dus esun ku tin ku respetá su mes i balorá su mes na primer lugá ta bo mes. I no importá ku bo ta mama òf no, bo a wòrdu kreá pa wòrdu kuidá, dus pa bo por kuida otro tambe. No no kita esei for di bista. I si pa un òf otro motibu tambe, eso nos no a menshoné, pero si pa un òf otro motibu bo a pèrdè bo mama, unda e époka aki, dus e temporada aki tin tendensia di kousa bo tristesa, sabi ku. Bo a wòrdu kriá na un forma pa bo wòrdu balorá, stimá, anto tin e bon rekuerdonan di bo mama. Yes, kieta tene na e dushi rekuerdonan pasobra manera señora minister a bisa, bo ta bunita. Balorá bo mes i bo balor no ta mará den e hendenan rondó di bo. No! E no ta mará na bo sirkunstansha. E no ta mará na bo realidat. E ta mará na bo mindset. Nos ta ban den un break kòrtiku asina. Mirando e tema asina interesante, nos ta na nos parti final i nos ta ban un break kòrtiku pa ora ku nos bini bèk nos ta den nos último parti di bo programa Djis pa Bo Sa. You have my heart, we'll never be worlds apart. Maybe in magazines, but you still be my star, baby. Cause in the dark, you can't see shiny cars. And that's when you need me there. With you, I'll always share. Because Den e estado ku nos ta aktual aki ta importante pa nos kuida di nos mes i nos ser kerinan. Bo no sa kon? Wèl, Servisio Edukashon Hogar i Salú t'ei pa brinda bo ku bukinan spesífikamente pa esaki. Nan tin bukinan di salú, hogar, edukashon i famia. I tambe nan ta bende nechi i otro kumindanan vegetariano. Ba kere nan ta wanta einan? No, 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 no! Pasa ku e bo peso, preshon i suku tur djamars meinta na Servisio Edukashon Hogar i Salú. Nan ta situá na Plaza Wilson Papa Godet, Unit 5, nèt den entrada di Bòrchibus. Nan ta habrí for di ocho or di meinta te kuator di atardi. Pues si abo ta interesá den e bukinan òf buke nechi òf tambe boke ku e peso, preshon òf suku, yama nan na 685 40 37 i app nan tambe na e mesun number aki 685 40 37. Servisio Edukashon Hogar i Salú ku e propósito pa tin un komunidat eduká i Nos ta back for di nos break den nos ultimo parti. Den nos ultimo parti aki nos ke invita bo pa bo pasa na Servicio Educacion Hogar y Salud allá na plaza cu tin diferente material pa bo y nos no por laga atras tambe pa bo pasa na Caprichos de Mujer allá na Saliña Galleries. Abo como mama bo tin un actividad di bai e weekend aki, enton bo ke ta bon di tres of abo como yu of cuña, suegra, manera bo tene señora minister a menciona cu eigenlijk e dama bo ta e ta cuña, e ta mama, e ta ruman, e ta suegra, dus ora Abo ke hasi regalo na sea mama, suegra of bo mes, bo tin ku pasa na Caprichos de Mujer pasobra nan tin diferente special pa nos hende muhénan pa Dia di Mama. Dus no keda sin pasa na Caprichos de Mujer. I ora bo ta bon di dress, bo mester tin e kabei tambe bunita, entonces bo tin ku pasa na Kapsalon Samuel serka Linet. Yama na e number di telefòn ku den pantaya aki pasobra Linet ta duna bo lokual ku abo ta deseá. Manera bo ke lusi, Linet ta laga bo lusi. I sin keda tras e makiyahe. Si bo ta den un aktividat, anto bo mester di e makiyadó te kaminda bo ta, bo tin ku pasa serka Fabiola. Yes, Fabiola ta bin kaminda bo ta. Kaya bo no tin ku bai niun kaminda, bo mester e ta drive asina aki, yega serka bo, dal bo make-up, anto e ora bo ta on on pa e aktividat ku bo tin ku bai. Fabiola ta esun ke men pa kasamentu, bo tin mester di un make-up artist serka bo, Fayola. Yam'é na e number di telefòn ku tin ku ta sali den pantaya, anto bo tin bo makiyahe natural bunita. Hard make-up tambe e tin, tur e tin. Fayola. Señora Dorothy, danki pa ta huntu ku nos den e edishon di nos programa di Djis pa Bo Sa. Mil amor. Danki pa bo tempu. Anto mi tin ku bisa mi ta apresiá i mi ta atmirá abo komo ser femenino den e posishon ku bo ta. Maske kuantu por bisa hopi kos pero mi ta atmirá e kurashi, e balentia ku bo tin. Anto ku mi ta kere ku hopi di nos tin ku tuma komo ehèmpel tambe. Na òrdu. A el todo. Yes, y aha, dunando honor y gloria na Dios, nos tin cu finalisa nos edicion cu e mesun versiculo cu nos a cuminsa, cu e ta den Salmo 139, versiculo 14, cu ta bisa, Mi ta alaba bo pasobra mi ta traha na un forma, na un manera temerosamente maravilloso. Pues, esaki ta nos edicion di Djis pa Bo Sa y te na e proximo edicion di bo programa Djis pa Bo Sa.